Jak Ciebie dziś znów czułam, pomieszany z pożądaniem. Stałam naga, uśmiechnięta, Ty się bałeś zostać draniem. Bliskość ciała, drżenie ciszy, usta lekko rozchylone. Chciwość chwili, bicie serca, fale uczuć rozpędzone. Płonę szarą taflą lodu. Nie wiem czemu. Nie wiem za co. I jak długo, nie wiem wcale. Lepkie myśli oszalałe. Po co Ciebie całowałam? Pragnę. Kocham Twoją bliskość. Boję zadać Ci cierpienie. Coś mi mówi, kochaj skrycie, zaraz po tym przebudzenie nie, bo niszczysz czyjeś życie. Kropla, co nie drążysz skały. Wiatr, co nigdy nie odleci. Sen, co nie da ukojenia. Wulkan uczuć i cierpienia.